العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза хинна волча АллахӀа вай укхаза вӀашагӀкхеташ долча, вӀашагӀкхеташ дола дӀай-хьай къастадала товфикъ лолда вайна. Вай дӀадахача пӀаьраска дийнахьа Ахьлул байтах лаьца, Даьла Элчан фусамах лаьца къамаьл даьдар вай. Сийдолаш долча Къуръан чу АллахӀа йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Цунах ловш дар фуд аьлча, оаха из шоана хьоахадаь дола ниӀматаш, ялсмаленаш, чу чура даржаш, иман диллача наха да шоана уж. Иман диллачул тӀехьагӀа Далла дукха езаш йола Ӏамалаш хьаяь болаш. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. Цул тӀехьагӀа йоах АллахӀа, дӀаала царга, йоах Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام, укх балха тӀа, укх динагахьара шоана дӀалуш дола дин, укхун духьал гӀулакх дар, цхьа хӀама далар, цхьа мах балар дехац шоана шугара. Амма бакъда, са кхоачарбараш, царна сий деш, уж лоархӀаш, уж безаш хилалаш, аьле, дӀаала царга, йоах Даьла Элчанга АллахӀа. Из фу яхар да аьлча, Даьла Элчан фусам, Ахьлул байт оал царех, уж безаш хилалаш, царна сий деш хилалаш, уж лоархӀаш хилалаш. Уж шоашта юкъе кхыбола бола нах санна ма лелабелаш, кхыболча нахала базагӀа бе, лоархӀаме бе лелабелаш уж, аьле, дӀаала царга, из ба цу аята чулоацам. ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. Оаш цхьа дика дой, из дика совдоаккхаргда шоана, кӀезигагӀа дале, 10 боарам совдаьккха, кхы а цул дукха совдоаккхаш, цхьа дика вай дича, 10 боарам дукхагӀа дӀа а яздеш, цул дукха а яздеш, вай нигаташка хьежжа, яӀни нигаташ башха-башха да вай, Даьла духьа башха-башха я вай, иманаш башха-башха да вай, Даьлах тешарца болх тӀабалар башха-башха да вай. ХӀара чӀоагӀа мел да, цунна маьл дукха язбеш, дӀалуш дар цхьатарра дале, хьадеш дар цхьатарра дале. Цудухьа вай ший асхьабех лаьца пайхамара аьннад, лоралелаш, асхьабашта юкъе хинна дола хӀамаш дувца ма дувцалаш, асхьабашта юкъе хӀамаш хиннад цхьацца долаш. Оаш дергдолаш санна дац шоана уж, царна юкъе гӀар хинна яле, кхыдар хинна дале, цул чӀоагӀадар хинна дале, мича оаш дергдолчун тара дац шоана уж, ма бувцалаш уж. Цар цхьа коа мукх сагӀийна балача, Ухьуд лоам масал дошо оаш далача, шун маьл цар маьлага кхоачаргболаш, Дала иштта дукха маьл луш бола нах ба шоана уж, хӀана аьлча Даьла духьа я цар. Далла гарга кхаьча нах ба уж, Даьла вовзаш, дунен чу Даьла бӀаргагуш санна цу Далла мутӀахьа бола нах ба уж. Аьнна, цар нигаташ чӀоагӀа хилара, Дала иштта маьл язбу сага. Цунах из асхьабаш цу гӀулакха мисал доаладар вай. Муслим, имам Муслимо, имам Насаис шоай Даьла Элчан къамаьлаш гулдаь долча жайнашка хьадоаладаьд, Сахьихь Муслима чу хьадоаладаьд хьадис. ГӀадир Хум яхаш, тӀехьара хьажол даьчул тӀехьагӀа пайхамара асхьабаш беррига тӀавала йиш мел яр цу шера тӀавена хиннав. Пайхамар тӀехьара хьажол ду ха хиннай из, цул тӀехьагӀа цхьа шу доаллаш, Даьла Элча дунен чура дӀавала везаш. Цигача хьехам бар тхона, йоах, асхьабаш. Пайхамара баьча хьехама юкъе дар, йоах: أما بعد، أيها الناس، إنما أنا بشر يوشك أن يأتيني رسول ربي فأجيب. Ва нах, шо санна саг ва шоана со. Гарга а ха, Даьла вайта вола элча со волча ва, мулкал-мовт да цига ловш дар. Мулкал-мовт со волча да гарга да, цул тӀехьагӀа аз цунна жоп а денна, со са сацо дӀадахьа гарга я шоана ха, аьлар цо, йоах. وإني تارك فيكم الثقلين. ДӀавахача, юхе фу дут оаш, малав юхе? Аьнна, иштта хаттар дича санна жоп луш, йоах Даьла Элчано: аз шиъ хӀама дут шоана юкъе, أولهما كتاب الله تعالى, АллахӀа китаб да шоана, сийдолаш дола Къуръан да шоана. فيه الهدى والنور, нийса никъ чу ба шоана, нур из да шоана, аьлар, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به, Даьла калам лораделаш, цунца Ӏамал елаш, цу тӀара ма довлалаш, цхьадар хьаийдеш, цхьадар ца ийдеш, дезачунца Ӏамал еш, ца дезачунца Ӏамал ца еш ма хилалаш, Даьла китабаца Ӏамал елаш. Нах сутара бир цо. Наьха безам Даьла каламаца совбаьккхар цо, цул тӀехьагӀа аьлар цо: وأهل بيتي, шоллагӀа аз шоана дуташ дар сай ахьл байт я шоана, аьлар, йоах. Сай фусам я шоана аз шоана юташ яр. Фусам яхаш ва цига ловш хиннар пайхамара дезал, маӀа дезал дӀабаьнна ма хиннабий зӀамига болаш. ТӀаккха ахьли байт, пайхамара ахьли байт, ХӀашимах хьабаьннараш, Ӏабдул-МутӀалиба пайхамара даьх хьабаьннараш, даь-даьх хьабаьннараш лоархӀаш ба, хӀаьта укхаза къаьстта белгалбоахараш пайхамара йоӀ ПаьтӀаматах хьабаьннараш ба. Турпал-Ӏаьла да волаш, ПаьтӀамат-нана йолаш, цар хинна волаш вола Хьасан-Хьусен шин воӀа хьабаьнна дезал ба. «أذكركم الله في أهل بيتي», васкет ду аз шуга, Даьла теш волаш, са ахӀли бейта хьурмат деш хилалаш, лорабелаш уж, мутӀахьа хилалаш царна, царна тоам белаш, цар наькъа царна никъ булаш хилалаш, аьнна, иштта васкет даьд Даьла Элчано. ТӀеххьара ше беррига бусалба нах вӀашагӀкхийтта моттиге, беррига бусалба нах вӀашагӀтеха ший хьехам баьча, из тӀеххьара хьажол даь ха хиннай, беррига асхьабаш тӀаваха йиш мел яр, кхал вар, маӀа вар, воккха вар, зӀамига вар, цу шера цига иштта тӀавена хиннав. Яъни Саудовски Аравия яхар доккха лаьтта да из, боккха мохк ба из. Цига бахаш бола бусалба нах ба уж тӀабаьхкараш. Берригаш Мехке тӀабаьхка хиннаб цу шера. Дала иштта оттадаь хиннад, иштта боагӀа болаш, хӀана аьлча пайхамара тӀеххьара хьажол хиннад из. Массанена пайхамара даь васкета юкъера васкет да из, пайхамара: «Аз ши хӀама дут шоана, цаӀ Даьла калам да шоана, шоллагӀа яр са ахӀли бейт да шоана», аьнна. ТӀаккха Даьла Элчано аьлар, имам Тирмизис доаладу къамаьл: «إني تارك فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي، أحدهما أعظم من الآخر». Аз дут шоана, оаш леладой из хӀама аз дитар, шо цӀаккха тувларгдоацаш дола хӀама аз дут шоана, йоах Даьла Элчано, со дӀаваьлча. ХӀана аьлча дийна волча хана Даьла Элчано яхар ма яй цар. Со дӀаваьлча аз дут шоана, оаш из леладой, шо цӀаккха тувларгдоацаш, цӀаккха са наькъа тӀара даргдоацаш, Даьла наькъа тӀара шо даргдоацаш дола хӀама дут шоана аз. Цу шиннех цаӀ доккхагӀа да шоана, вокхал дезагӀа да шоана, лоархӀамегӀа да шоана, йоах Даьла Элчано. Из лоархӀамегӀа дар, дезагӀа дар малагӀа да? كتاب الله, Даьла калам да шоана. ХӀана аьлча АллахӀал дезагӀа хӀама дац, АллахӀа куцал дезагӀа хӀама дац, цун китаб, цун куц да, Даьла къамаьл да из. «حبل ممدود من السماء إلى الأرض». Из Даьла калам хьанна тара да аьлча, цхьа хӀамах дӀакъастаргдоацаш дӀадехк, масала, дӀааралаьлла хьайба дӀадехк саго тӀатехе, ше дӀадехкача дӀагӀоргдоацаш, цу моттигера из дӀагарадаргдоацаш, дӀагаьнадаргдоацаш. Цунна тара, йоах, из Даьла калам, Къуръан. Шо Даьлаца шун гаргало хотташ, Даьлах шо хотташ да шоана из, йоах, цунца Ӏамал мел еча хана. «والآخر», шоллагӀа дола аз шоана дуташ дар, «عترتي أهل بيتي», сай Ӏитрат я, йоах, ахӀли бейт я шоана, йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ӏитрат ахӀли бейт яхар, вай тӀора ма хьоахадаьраш Пайхамара фусам я из. ДӀахо йоах Пайхамара: «ولن يفترقا حتى يردا علي الحوض». Уж шиъ дий къастане къастаргдац шоана. Уж шиъ яхар малагӀа да? Даьла калами, Пайхамара Ӏитрати. Уж шиъ вӀаший духьал оттаргдац шоана, вӀаший хийра даьнна дӀа-хьа къастаргдац шоана, йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «لن يفترقا», йоах цо, «لن» яхаш дола дош фуд яхаш. Цун маӀан фуд аьлча, цхьаккха бахьанца, цхьаккха хӀаманца, цӀаккха хургдац шоана из хӀама яхаш, чӀоагӀдеш оалаш дола дош да из Ӏарбаша. Из «لن» яхаш дола дош, ханна доша хьалха хьадоаладича, маӀан чӀоагӀа ду цо, из хӀама хургма дац аьнна чӀоагӀо еш да из. Цу дешаца йоах Пайхамара: «لن يفترقا حتى يردا علي الحوض». Къематдийнахьа са хьаста тӀакхаччалца цхьана тоам беш долаш, цхьана наькъа тӀа долаш, са Къуръанаца ма яххара хьадеш йолаш, са цӀа долаш, иштта хьадоагӀаргда шоана уж ши хӀама. Цул тӀехьагӀа йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فانظروا كيف تخلفوني فيهما». Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа аз шоана из дитача, из Даьла калами, из са ахӀли бейти, лораделаш уж, хьурмат делаш царна, сий делаш цар, Ӏамал елаш царца, цу Къуръанаца, яхар делаш са ахӀли бейто, цар яхаш, цар кхайкадечунца тоам беш хилалаш. «فانظروا كيف تخلفوني فيهما». Хьажалаш оаш фу ду, йоах Даьла Элчано, оаш царца гӀулакх мишта леладу, теркалдеш хилалаш со дӀаваьнначул тӀехьагӀа. Пайхамар хургвоацаш, цул тӀехьагӀа хӀара веший ший лоӀаме вусаргма вий, тӀаккха ховргда шоана шоаш фу нах да, шоай фу иман да, шоашта Даьла мел веза, со а мел веза, йоах Пайхамаро, царца оаш гӀулакх мишта леладу шо хьажача, Даьла каламацеи, Пайхамара ахӀли бейтацеи. ТӀаккха Даьла Элчан цӀа Ӏаббас даь-воша тӀавера йоах. Ӏаббаса йоах Пайхамарга: «Е къурайший, къурайший Пайхамара тайпан нах ма бий уж хьабаьнна, ну, цхьабараш кераста хиннаб цох. Кхыболчарна е ара къамаьл деча хана, хьа цӀенаца боацача нахаца ара къамаьл деча хана, Пайхамара цӀа къурайший ийслагӀа волаш даха хьабаьнначарех оал къурайший, яӀни вай моллагӀа цаӀ хьаийцача, цун ийслагӀа вола да вай Ӏодигарвича, цох хьабаьннараш бий, Масала, пайхамара ийслагӀа дагӀа хьабаьнначарех Къурайш оал, хӀаьта пайхамара дагӀа хьабаьннараш, цар Ӏабдул-МутӀалиба цӀа оал, даь дагӀа хьабаьннараш ХӀашима цӀа оал. Вот хьа даь-вежарий, хьа даь-веший къонгех иштта духьал кхийтача, цу иштта хьажа юкъе шод болаш хул уж къурайший тайпан бола нах, йоах. Пайхамара даь-воша, пайхамара беш лакхвенна ва из, кадаш ва из, иштта ма бий ераш, йоах тхоца царна, фуд ер. Пайхамаро йоах цул тӀехьа царга: «والذي نفسي بيده لا يدخل قلب الرجل الإيمان حتى يحبكم لله ورسوله». Сай кхелла вола, сай са ший кара долчунца аз дув буъ шоана, йоах пайхамаро. АллахӀ вувцаш вар, АллахӀаца дув буъ шоана. Къонахчун дега чу иман дӀачу ма даргдац, из къонах шо дезаш ца хуле, Даьла духьа, Даьла Элчан духьа. Шо дезаш цунна ца хуле, цун дега чу хила дезаш дола иман цун дега чу соцаргдац шоана. Далла дукха дезаш дола иман цун дега чу хьаӀовргдац шоана, дебалургдац шоана, имана цун дог хьалдузаргдац, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Нагахьа санна из кераста вале, цо иман дулларгдац шо дезаш из веце, йоах из. Нагахьа санна из иман дилла вале, шо цунна гоама дале, цун иман хьалдузаргдац, иман ийша ма хургва из. Имане лоххургма ва из, Ӏаса саг ма хургва из, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إنما مثل أهل بيتي فيكم كمثل سفينة نوح عليه الصلاة والسلام. من دخل نجا ومن تخلف عنها هلك». Хьажал, Нухь пайхамар яхаш цхьа пайхамар ма хезавий вайна, хий тӀа а даьнна. Цо даьча кеман тӀаваьннар мара дийна ца вусаш, цу кеман тӀавала ца дига Нухь пайхамара воӀ хиннав, кхыметтел иштта кераста волаш хиннав из. Из хӀалак хиннав, цо хоза Ӏочувихьав, хӀана аьлча Нухь пайхамаро хьатӀавала аьлча, хьатӀавала дигаш дац цо, тийша вац из, иман дилла хиннавац из. Из хӀалак хулаш, кхыбараш а кераста мел вар хӀалак хулаш, цу Нухь пайхамара кеман тӀаваьннар мара даькъала ца хулаш, иштта хьанийсденнад Нухь пайхамара заман чухь. ДӀахо мел вар хӀалакваьв Дала хий тӀа а даьлча, Нухь пайхамара из дийхад, хӀалакбе аьнна. Дала хӀалакбаьб берригаш. Иман дилла мел вар кеман тӀа ваьннав, кеман тӀа мел ваьннар дийна висав. Иштта да шоана, йоах пайхамара, из цу Нухь пайхамара кем дай, кем, цу тӀа ваьннар дийна висавий, даькъала хиннавий, из санна, са ахӀли байтаца гаргало хеттар, са фусамаца гаргало лелаяр, царца цхьана никъ биллар, цар леладеш дола дин леладер, цар кхайкадеш дола дин хьаийцар, цар нийса да яхар нийса лаьрхӀар, цар харц да яхар харц лаьрхӀар, из даькъала хургва шоана, царех дӀавийрзар, ومن تخلف, царех дӀавийрзар, цар юстера ваьннар, царна юкъе юкъ еллар шийна, из хӀалак хиннав шоана, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу кеман тӀа ца ваьннар Нухь пайхамара хӀалак хиларах тара, са ахӀли байта хьал ца хоттавеннар, царца цхьана никъ ца биллар, цар биллача наькъа тӀехьа ца верзар, иштта хӀалак хургва шоана, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Даьла Элчано из йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «والله, Даьлах дув буъ, لا يدخل قلب امرئ مسلم إيمان حتى يحبكم لله ولقرابته». Ший фусамга, ший ахӀли байтах лаьца йоах цо, царга къамаьл деш. Бусалба сага дега чура иман хьалдузаргдац, цун дега чу иман чугӀоргдац. Шо Дала духьа дукха дезаш из веце, сона гарга хилар бахьанца а царна шо дукха ца дезе, царна яхар кхыбаллар вола нах ба уж. Иштта пайхамаро езаяьй ший ахӀли байт. Дала езаяьй из, езае. Пайхамар вазваьр АллахӀ ма вий, цох пайхамар ваьр АллахӀ ма вий, цох хьабиб ваьр АллахӀ ма вий. Мел волча пайхамарашта тӀехьа дунен чу а ваьккха, мел волча пайхамарал керте из ваьр АллахӀ ма вий. Сигале из воккхача бийсанна, Адам пайхамар Ӏоволавенна, вай пайхамараш Ӏокхаччалца, цу юкъе мел хинна болаш бола пайхамараш хьагулбаь, цу Байтул-Макъдисе. Уж берригаш тӀехьа а оттабаь, вай пайхамар царна имам оттаваь даьд ламаз. ХӀана аьлча вай пайхамар царел вазагӀа ваьнна да АллахӀо. АллахӀа амар хиннад из. Жабраил малейко аьннад, хьо ва аьнна, Ӏа имам де дезар. Хьо Ӏарал зӀамагӀа ва дунен чу валаргахьа. Ӏарал тӀехьа вена ва ераш, масала, ИбрахӀим пайхамар, ИсмаӀил пайхамар, пайхамара дай лоархӀаш ма бий уж. Иштта бале, уж тӀехьа латта безаш ба, Дала хьога амар ду, Ӏа имам хила аьнна, Дала ше иштта вазваь саг ва Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цун фусам езаяьр АллахӀ ва. ТӀаккха тахан латтача заман чухь, 15-лагӀа дола бӀаьшу дола ма дий вай. 13-лагӀа дола бӀаьшу хьатӀадаллалца, 13-лагӀа дола бӀаьшу хьатӀадаллалца Макке, Мадинате дӀаоттавеш мел хинна вола имам, дӀаоттавеш мел хинна вола муфти пайхамара цӀен тӀара мара хиннавац. Османски импери йохаяллалца, из мел йолча хана, пайхамара заман чухь хьа мел доагӀача хана, пайхамара цӀен тӀара бараш мара Макке, Мадинате имам оттавеш хиннавац маьждига чу, е муфти оттавеш хиннавац. ХӀана? ХӀана аьлча, цар лоархӀам боландаь, АллахӀа уж базбе аьннадаь, хьалхе царга дӀале аьннадаь, дин довзаш уж ба шоана аьннадаь. Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: «العلماء ورثة الأنبياء». Пайхамарашкара ирс ийцараш Ӏаламнах ба шоана. Пайхамара ирс фуд? Дин да из, пайхамаро дита дола. Пайхамаро дита дола калам да из Даьла, пайхамара никъ ба из. Из Ӏаламнахага кхаьчаб йоах. Цу Ӏаламнахах ахӀли байтах бола Ӏаламнах уж къаьстта белгала хиннаб. АхӀли байтах болаш бола, пайхамара цӀен тӀара бола Ӏаламнах, кхыча Ӏаламнахал къаьстта белгала хиннаб уж дингахьа, иманагахьа а, цар кара гӀолла иман дилларгахьа а нах. Цар кара гӀолла нах, кераста нах иман дилларгахьа а гӀорбаьнна хиннаб уж. Иштта пайхамара ахӀли байтах болаш боккхий шайхаш хиннаб, камил болаш бола устазаш, камил бола овлияаш, масала, Ахьмад Рифаи, Ахьмад Тиджани, шайх Ахьмад Бадави, шайх Ӏабдул-Къадир Гилани, уж берригаш ахӀли байтагара ба. АхӀли байт, пайхамара цӀен тӀара Хьасан, Хьусейнах хьабаьнна ба уж. Цхьабараш да-нана кхыметтел Хьасан, Хьусейнах хьадаьнна да. Кхыча сага, кхалсаг царна юкъе ца йоагӀаш дий, иштта Ӏамал боагӀа цу пайхамара цӀен тӀара кхалсаг, пайхамара цӀен тӀара маӀасаг хьа а йоалаеш, иштта из гаргало ца хоадеш Ӏобаьхка ба цхьабараш. ТӀаккха уж царна деннар, царна деннар кхычарна кхаьча дац. Пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام: «الله معطي», хьалуш вар АллахӀ ва шоана, е даржаш. Е даржаш хьалуш вар АллахӀ ва шоана, «أنا قاسم», со декъаш ва шоана, аьннад пайхамара ший ахӀли байта, Даьла амарца дийкъад, кхычарна ца дийкъад. Ший ахӀли байта, ший фусама деннад цо, кхычарна ца деннар. Кхыболчарна ца кхаьчар царна кхоачашдаьд цо. Вай, масала, вай иман диллийта, вайна бусалба ди денар, имам Шамил шозза тӀавеча, вайна бусалба ди дахьаш, Даьла овлияашта юкъера овлия а волаш, Дала гӀазот де амар даь, гӀазот даь волаш ва из, Дала цунна денна дац вай къамага иман диллийтар. Амма бакъда пайхамара цӀен тӀара волаш, ахӀли байтара волаш, Илисха-Юртара хьажа хьавеча, Дала цунна денна вайга иман диллийтар. Вайна Дала ший ахӀли байт мел еза ю, ший ахӀли байт воацачоа. Дала вазаваь, 25 шера кераста духьал латта, имам ваь, бусалба наьха латта волаш, Дала цунна денна дац из. Дала ца делча, ну, кхоачашдац, хӀана аьлча, дӀадекъар со ва, йоах пайхамара, Дала хьалу аз дӀадекъ, пайхамара дӀадийкъад, ший Далла дезачунна дӀаденна из. Туркал Ӏаьлига йоах пайхамара, Хайбар гӀала яккха водача хана: «Я Ӏали, йоах, Ӏайха из гӀазот дӀадоладелахь, цар иман дилларгдолаш мел дола бахьан хьаоттаделахь, йоах. Хьо бахьанца цхьан къонахчо иман диллар, уж цӀий инкалал дуккха дезагӀа да хьона из, йоах». Из цӀий инкалаш яхар фуд аьлча, фос я из, хьо котваьлча кара йоагӀаш йола, трофейш оал цох. Фос я из. Из хьона кара йоагӀаш йола фос я, йоах, цул тӀехьагӀа дӀаекъаргйола пӀеша наха, мискача наха, бусалба наха, хала боахкача, дин доаржадарга, цул еза я хьона, йоах, цхьан саго хьа кара вола иман диллар. Амма бакъда жугтий иман дилла лаьрхӀа хиннабац Хайбар гӀала багӀаш бола. Уж пайхамара моастагӀий хиннаб, пайхамар ве лаьрхӀа хиннаб, цар дин кхайкадеш Турпал Ӏаьла иман дилла дац, цига гӀазот хиннад, Турпал Ӏаьла котваьннав. Цудухьа пайхамара цӀа массаца мел дола бахьан хьаоттадеш хиннаб цар саго иман дилларгдолаш. Цул тӀехьагӀа мара кхыболаш бола низ тӀахьош хиннабац цар. Иштта хиннад вай мехка, иштта хиннад, хӀана аьлча, пайхамара цӀен тӀара вола саг тӀавеча, Даьла цун кара гӀолла бӀарчча къамага иман диллийтад. Цул хьалха кхозза тӀавена волаш вола, Даьла вали волаш вола, гӀазонча волаш вола, Дала ший даькъала даь гӀазот денна волаш вола сага из денна хиннадац Дала. Из ца далар бахьан мара дац. Иштта база ба ахӀли байт. Цар деннар Дала кхычарна денна дац. Цар нийса да йоахий хӀама, нийса да шоана. ХӀана аьлча пайхамара хӀама йоахий, «لن يفترقا», уж шиъ къастаргдац шоана, йоах. Фу къастаргдац? Даьла калами, са ахӀли байти. Ӏабдул-Къадир Гилани шайх пайхамара цӀен тӀара ва из. Цо мел кхайкадаьр нийса да. ХӀана? Пайхамара уммато къоабалваьв из. АхӀли сунна вал жамаӀа ва из. АхӀли сунна вал жамаӀа мел волча Ӏаламнаха нийсача наькъа тӀа лаьрхӀа ва из. АхӀли байт ва шоана из, нийсача наькъа тӀа ва шоана. Иштта Ахьмад Рифаи, Ахьмад Рифаи пайхамара цӀен тӀара саг, пайхамара каша тӀа зерате из вагӀача хана, Рамазан БутӀи яхаш Шамера воккхача Ӏалам саго йоах, из вагӀача хана сахьихь долаш къамаьл да шоана из, йоах цо. Пайхамара: «السلام عليكم يا جدي يا رسول الله», аьнна, цун даь-даха, джадди оал цар. ХӀана аьлча вай даь-даха, дада оалаш санна да из, джадди, цар даь-да ма вий, элча, элчан фусам йий из, яа дезал ма дий уж. Цо аьлча, цу кашара кулг аракховдаь, Даьла элчан салам далар цунна, йоах, Рамазан БутӀес ду из къамаьл, Ахьмад Рифаи, дуккха бусалба нах ХьажцӀа багӀача хана массанена бӀаргагуш, массанена тешал деш хӀама хилар из болх, йоах. Воккха болх ма бий из тахан. Вай инкарло е тарлу цох, хӀана аьлча вай иманаш ийша да. Но вай фуннагӀа дой а, бакъдар а, бусалба наха бакъдолаш хьадахьаш къамаьл да из, из хьакхайкадер а. Ӏаламнах ба, вай Ӏаламнах, ахӀли сунна вал джамаӀа болча инкарло йой, значит, вай инкарло йечарех да. Вай мутӀахьа хуле, вай мутӀахьа болчарех да. Хьал цига хьажа веза саг ше леладер нийса никъ ба, ший Даьла Элча веза, Даьла Элчан фусам еза е езац. Сенах ховргда цунна? Цигара хьадоагӀаш дар цо бакъдой, значит, из безаш ва из. Бакъ ца дой, бакъ ца дой, мишта да цо бакъ, бахьан оттаду шоана, саго бакъ ца деча хана аз оттаду, Даьла, укх Къуръано сона корам далац из оал, ай, вай малаш да Къуръан чу хӀама корадаь ца да? Вай малаш да Къуръан чу хӀама корадаь ца да? Малаш да вай? Вайна довз, вай вож довзаций? Вайна фу хов цу Къуръанах хов вайна. Амма бакъда хьаийций, перевод Ӏоийша оал, сона укх чу корадалац из аьле. КорадоагӀаргдац. Эзар шерашка из дийша, из ваьгӀа, цунна корадоагӀаргдац из. Иштта корадоагӀаш дац из. Даьла Элчано ший кера доссадаьчунна мара ховш дац из. ХӀана аьлча Ӏа перевод йийшача Къуръан мичад, перевод Къуръан мичад, перевод Къуръан мичад, перевод е маӀан да из. Къуръан Дала ший Къуръан чу ма йоах, Ӏарбий меттала доссадаьд ер. Ӏарбий меттала дар мара Къуръан дац шоана, йоах цо. Ӏарбий мотт хьона хайча корадоагӀаргдац чу хӀама. Из хайча, хӀана аьлча пайхамара белгал ца дича, Ӏарбий мотт ховча асхьабашта корадаь дац чу чура, корадала дезар. Пайхамара хьалъерда шоана из аьнна дӀахьекхача мара, пайхамара Джабраил малейко хьахьекхача мара, хьал мишта Ӏехалу вай? Де сона чу чу корам далац из оал. Хьахьокхал сона из иштта яздаь моттиг, оал вай. Хьона из моттиг дӀахьокха хьо малув? Хьо иман дилла саг вале, хьайга дӀаяхьар хьаэца дезаш ва, из моттиг хьона чу чу дӀахьекхача, из моттиг иштта йолга хьакхетаде хьога Ӏилма деце, мишта кхетаде воалл хьо из? Аз дӀахьекхад хьога из масала. Мишта кхетаде воалл хьо из нийса долга? Хьона ховш, Ӏилма деце, хьо Ӏалам саг веце, нагахьа санна хьо вале, хьо хьайна хьакорадала деза из. Хьо хьайна ха деза. Веце, дӀааьнначох тийша мара хьа кхы никъ бац. ХӀана аьлча пайхамара аьннад: «لا تجتمع أمتي على ضلالة». Са уммат дий харцоннаха тӀа барт товргболаш дац шоана. Са уммата барт, цун уммато барт баьб, ахӀли сунна вал джамаӀа никъ нийса ба шоана, диъ мазхӀаб нийса да шоана, суфи тӀарикъат нийса да шоана. Ӏакъидат, Абул-Хьасан АшӀарес хьагулъяь, бухь баьккха Ӏайилла йола Ӏакъидат нийса я шоана. Цун уммата баь барт ба из. Са уммата харц барт бергбац, аьннад пайхамара. ТӀаккха вайна из ца безаш хилча, вайна ха деза, вай бехке дой. Укх дега чура вай цхьа лазар доал, вайна из къоабал ца дайташ. Пайхамара дезало хьаяхар иштта да, хьона бӀаргагуш дар, хьона ховш дар иштта да. Хьо хьайчунна тӀехьа а ваьнна, царчунна тӀехьа ца воале, хьона ха деза хьай иман ийша долга. ХӀана аьлча пайхамара йоах: «لا يدخل امرئ مسلم إيمان», иман чугӀоргма дац цун дега чу, хьалдузаргма дац яхар да из, нагахьа санна из бусалба вале. Диза ма деза, иман хургма дац цун, ихьсан дарже гарга ма гӀоргвац из, са ахӀли байт цунна йиззалца. ТӀаккха доккхий хӀамаш да уж. Вай Ӏехаду шайтӀас, де укхо сона корам далац, де акхар иштта дувцар, вокхар вешта дувц. Акхар иштта дувце, вокхар вешта дувце, хьаэца пайхамара цӀен тӀара наха дувцаш дар. Мухьаммад бин Ӏалави Малики яхаш, 2004-гӀча шера дӀакхалхав из, Маккера Ӏалам, пайхамара ахӀли байт волаш ва из. Жай вӀашагӀделлад цо, къаьстта укх заман чухь бусалба нах шоаш, къаьстта Саудера Ӏаламнах толхадаь долаш дола, тӀарикъатанга хьалха массанена къоабал деш хьадаьхка дола хӀамаш, цар бӀехбаь болаш бола нах, цар бӀехдаь долаш дола динагахь цхьацца дола хӀамаш, бӀехдаь яхар фуд, харцдаь, шоай далилаш хьакхувлаш, ахӀли байтаца хьа мел доаладаь долаш дола хӀама харцдеш, из деррига бухь баьккха цо жай вӀашагӀделла, укх дунен тӀа массанахьа го баьккхаб цо цу жайна. Оаш хӀаране укхошта харц да яхар, харц долга Ӏоязде, далил хьадоаладеш. Бакъдале, бакъда аьле Ӏоязде аьнна. Боккхача Ӏаламнахага укх дунен тӀа мел болча метте, Маккера Ӏоволавенна Африке хьалкхаччалца, хьалла Австрали, Малайзи Ӏокхаччалца, укх дунен тӀа мел бахачарга го баьккхаб цо. АхӀли сунна мел болчар из бакъдаьд, из нийса лаьрхӀар. АхӀли сунна мел боацачар из харц лаьрхӀар. АхӀли сунна малагӀа я? Пайхамара ларахьа йоагӀаш я из. Диъ мазхӀабаца тоам беш болаш, Ӏакъидатанга Абул-Хьасан АшӀари, Матуриди тоам беш болаш, тасаввуф къоабал еш болаш. Иштта боацачар инкарло яьй, иштта болчар бакъдаьд. Цудухьа укх 15-гӀча шерал мужаддид ва шоана из, дин дийна даьр, гардаьнна дола хӀама нийсдаьр ва шоана из аьнна, ахӀли байт мел болча Ӏаламнаха признать даьд, могаваьв из Мухьаммад бин Ӏалави Малики. Из дӀакхалха дац 8 шу мара, бархӀлагӀдола шу мара. Макке ваьха саг ва из, цун жайнаш долаш да. ТӀаккха цунна духьал дар вай дувце, вайна ха деза вай харц долга. ХӀана аьлча ахӀли байт пайхамара: «فانظروني», хьажалаш, «فانظروا», хьажалаш, «كيف تخالفوني», оаш малагӀа гӀулакх леладергда са ахӀли байтацеи Къуръанацеи, йоах. Къуръанаца царна яхар де воалл со, оал вокхо. Къуръан хӀана довз, мишта довз? Къуръан довзар ахӀли байт я, пайхамара цӀен тӀара Ӏаламнах ба, цар цу чура хьадеш дола маӀан, цар хьакхайкадеш дар хьаэца дезаш ва. Вайга фу Ӏилма да, Къуръан довза Ӏилма да вайга. Укх заман чухь из Ӏилма долаш нах мичара лахавоал хьо? Цун бухь цӀена хила беза, цун хьавалар цӀена хила деза, цо Ӏочуйиа сискал цӀена хила еза. Цун вахар хьарам хӀама бӀарга ца гуш хила деза, вайна хӀара дийнахьа хьарам кхалнах бӀаргагуш, барзан лелаш ба. ХӀара дийнахьа Ӏодеача дийнахьа денз агача йисте Ӏооттае, телевизор хьалсаге, барзан кхалнах иллеш лекхаш канал хьаоттае, хьалкхийна ма вай вайна, вайна иштта хьалкхийна ма дий. Вай доккхадараш коммунистический режим йолча хана цига клубашка хьалкхийна да, е зӀамагӀа бараш цу телевизора хьалхашка, цу разврата хьалхашка багӀа багӀаш хьалкхийна ба. Вай фу иман да? Пайхамара цӀен тӀара бола нах цӀаккха цу телевизора дӀачухьежа боацаш, цӀаккха кераста сага юхь йий цунна бӀарахьежа боацаш бола нах ба, цар да дин, цар да иман, цар да Къуръан, цар да маӀан, цар да нийса никъ. ТӀаккха вай царна инкарло ю, вай чухь цхьа хӀама хет вайна. Вай малаш да хӀама хет. Ӏарбий малаш ба хӀама хет. Иштта боацаш бола. Цига иштта гардаьннад вай. Цудухьа хьал вай Ӏодийца хьадисаш, Къуръан аяташ, цо фу хьахьокх вайна, ахӀли байта лоархӀам бе безар. Царна тӀехьа латта вай дезар, цар кхайкадеш дар нийсдолга, цар кхайкадеш дар харц да яхаш, из харцдолга. Царна духьал мел бола Ӏаламнах а харц болга хьахо вайна цигача. МоллагӀаш мара уж беце, вайнах бале, Ӏарбий бале, муфтеш бале, амма бала ахӀли байта бола Ӏаламнах духьал уж бале, цар цу ахӀли байта болча Ӏаламнаьха дар харц цар дой, значит, харц дер харц ва, уж харц бац. Веза хинна волча АллахӀа товфикъ лолда вайна уж беза, уж бовза, цар болча наькъаца царна Ӏамал е.